Solamente deciros que la poesía es algo impactante, fantástico, vivificador. Si no habéis entrado en el mundo de la poesía, yo os invito a hacerlo. La poesía es como otro idioma. Cuando controlamos un idioma más o menos y empezamos a leer el original, al principio nos cuesta, tenemos que recurrir al diccionario y etcétera. Con la poesía, con la gran poesía, la buena poesía, pues generalmente pasa eso. Algunas veces no, pero pasa. Lo importante para empezar a entrar en este mundo comenzar con algún poeta. Yo os podría decir muchísimos, pero prefiero que vosotros decidáis. Sé que, como os digo al principio, hay dificultad, pero esa dificultad se produce porque empezamos a leer poesía, como podemos leer una novela, que también a veces una novela puede ser complicada. Queremos pasar páginas, nos angustiamos porque llevamos ya muchos días sin haber terminado este libro tan pequeñito. Lo importante es que nos hagamos preguntas, eso para toda la vida y para todas las cosas. Me he enterado de algo, leo el primer poema, termino, me he enterado de algo, a ver, explícalo. Y a veces, pues, no nos hemos enterado. Y lo importante es reconocerlo. Merece la pena. Vuelve a leerlo, verso a verso. Menos es más. Por tanto, yo os puedo decir por mi propia experiencia que entrar en este mundo maravilloso de la poesía merece la pena porque te abre la mente. Es otra manera de concebir el mundo. Es otra manera de concebir la vida. Bueno, yo estoy aquí porque voy a presentar tres poemas del libro de Pilar Aranda, Deshielo y Fortuna. Vamos a sumergirnos en la atmósfera del mar. Poema pasa. Desde este mirador de tantos años se debilita la grandeza que traen algunos barcos arribando a puerto. Y es menor la tristeza que provoca el toque de sirena en su partida. Sigue propicia la madrugada para ver a los ancianos que pasean en la orilla con la primera luz del día. Qué débiles son sus huellas, qué pronto las absorbe el agua, pero ellos, atentos a la voz que se adelanta a sus pasos, no miran atrás.
Desde este mirador tiembla el aire en mi boca cuando sonrío al ver pasar exaltada la edad de los jóvenes, lanzándose al mar sin miedo, reventando las olas. Saltan de alegría mis recuerdos al escuchar la risa y el canto de los niños cuando pasan. Perdida en la nostalgia, algún día me vi pasar, muchacha con la flauta. La música acelera mi pulso y viene a socorrerme una emoción que hizo cicatriz y ya no tiene causa. Pasan gaviotas volando, perros desorientados, nubes blancas acostumbradas a dejarme su sombra. Dar sentido a la vida. Llegar y estar pasando. El mar me lo recuerda en cada ola, abrazada de muerte a la que viene detrás. Las sombrillas. Disfruto mirando el mar cuando viene derecho a mi sombrilla. Hay tantas donde elegir. Son como flores de arena, obreras del descanso que trabajan con la espalda doblada en campos de sol abierto. Todas se saben elegidas en el ardor de la pasión del dueño cuando cae desplomado en su hora sagrada de justicia. Pero el mar, yo sé, viene buscando la mía. Qué bien cubre del sol Monet a su musa, hasta el cielo parece quedar a cubierto. Me pregunto qué hubiera sido de la hierba fresca, del rostro de Camille, de mi respiración en el paseo visual por ese lienzo, si no hubiera pintado la sombrilla. Qué bien corrige su postura de la intención del aire a dominarla. Trato de imaginar cómo cambian los colores de la tela con el curso del sol. Con serena obediencia ofrecen sombra y descanso, la mía de tan hermoso azul que el mar lo pide a veces. Bajo su techo mis pensamientos, mis palabras al mar debidas. En alerta, si cierro los ojos, alejando a los barcos que solo vienen para adivinar el futuro. Poema Ocaso en la Balagueta. ¿Cuánto le está costando al sol llevarse a poniente la luz que aún respira? Sentada en un banco de forja, observo con un folio entre las manos esta lenta caída de la tarde. El aire entra suave. Al pasar a mi lado, se detiene. El mar está cubierto de color madre perla. Las olas son menudas, humedecen la orilla extendidas como encajes de espuma.
lejos dentro del mar, queda la luz templada de algún barco que va a pasar la noche. De golpe se han prendido las farolas. Han abierto sus párpados gigantes. Alumbran a palmeras legendarias que forman la línea de la playa. De golpe me ha cegado la noche que sostiene la luz de los barcos inmóviles. Luces en la bahía, verticales, doradas, que se cortan en el cristal oscuro del agua. Luz en el faro persistente, indómita. Luz menguante de luna, paréntesis pequeño, en un cielo al que aún no llegaron estrellas. Septiembre partirá esta noche. Escribo. Por alta mar ya viene. Peina el aire su canosa cabellera.